Anguttara Nikaya သုတ်နိပါတ ပါဠိတော်အရ ဘောဇနသုတ္တကို ရွတ်ဖတ်သီဆိုပါမယ်ဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhojanā bhikkhave saddamano dāyako paṭiggahakānaṃ cattāri dānāni deti. Katamāni cattāri? Āyuṃ deti, vaṇṇaṃ deti, sukhaṃ deti, balaṃ deti. Āyuṃ kho pana datvā āyusā bhāgī hoti, devassa vā manussassa vā. Vaṇṇaṃ datvā, sukhaṃ datvā, balaṃ datvā, balassa bhāgī hoti, devassa vā manussassa vā. Bhojanā bhikkhu saddamano dāyako paṭiggahakānaṃ imāni cattāri dānāni detīti. Yo paññattānaṃ parittassa bhojanaṃ kālena sekkesa dadāti bhojanaṃ, cattāri dānāni anuppavissanti, āyuñca vaṇṇañca sukhaṃ balañca. So āyudāyī vaṇṇadāyī sukhabalaṃ dato naro, dīghāyu yasavā hoti yattha yatthūpapajjatīti. Navamaṃ. ဂိဟိသာမိသိသုတ္တံဖြင့် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမည်ဗျာ။ Atha kho anāthapiṇḍiko gahapati yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho anāthapiṇḍikaṃ gahapatiṃ bhagavā etadavoca. Catūhi kho gahapati dhammehi samannāgato ariyasāvako gihisāmīci paṭipadaṃ paṭipanno hoti. Yato paṭilabhīnaṃ saṅghasaṃvattanikaṃ. Katamehi catūhi? Idha gahapati ariyasāvako bhikkhusaṅghaṃ paccupaṭiko hoti cīvarāni. Bhikkhusaṅghaṃ paccupaṭito hoti pāṇāpātena. Bhikkhūnaṃ saṅghaṃ paccupaṭito hoti senāsanena. Bhikkhusaṅghaṃ paccupaṭito hoti gilānapaccayabhesajjaparikkhānena. Imehi kho gahapati catūhi dhammehi samannāgato ariyasāvako gihisāmīci paṭipadaṃ paṭipanno hoti. Yato paṭilabhīnaṃ saṅghasaṃvattanikanti. Gihisāmīci paṭipadaṃ paṭipajjanti paṇḍitā. Saṅghamagate sīlavante cīvarena upāsitā. Paṇḍipatasāyanena gilānapaccayena ca. Tesaṃ nivāsarato ca sadā puññapavattitu. Yaṅkiñca kammaṭṭhānaṃ, kammaṃ katvāna paṭighaṃti, tattasmiṃ puññampi satthaveggo paṭhamo, catutthānaṃ dve puññampi sattha dve ca, saṃvāsā samājīvino, suppavāsā sudaṭṭho ca, bhojanaṃ gahetamīsīti. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဘုရား။